Isa ka gwapa nga dalaga. Sang balay, nakita ko si Inday. Okay. Isa naman kamayong gabi sa bugos naton yung mga listeners. Good evening world. Good evening gid sa inyo tanan. Kumusta kamo tanan mga pinalangga naton yung mga tagpalamati. Kamusta ang inyo pamatyag, ha? Live naman kita karon. Kamusta nga akong sulod? Okay lang. Gasunod na ako music. Kumusta kamo tanan, ha? Kumusta? Check, hey. Okay, once again, ladies and gentlemen, good evening. Welcome naman diri sa aton programa, diri sa aton kinakalakagan, kada gabi. Ako naman karon ang inyo alaga, this is your host, this is DJ Bomba Barilo. Ang inyo DJ nga hindi man gwapa, hindi man laway, pero makalilingaw lang. Okay, welcome na diri sa aton yung pagpalagad. Welcome na welcome kamo nakon diri sa aton yung pagpalagad diri sa aton palatuntunan Dear Bomba Marilo, ha? March 15, 2021 sa gihapon kita gid nagapanamyaw kag nagagreet sa inyo sang mayad-ayad kagabi. Direktamente naman iya diri sa area sa Cadiz City, kita gid nagatamyaw sa inyo sa mayad-ayad nga gabi. Ako naman karon yung DJ, ini si DJ Bomba Barilo. Bomba! Ay, mabinumbahanay naman kita sa mga gabi dong.
salamat sa mga solid supporters natin nga nakatutok na subong. But before that mga kabomba, antes kita mga kabomba magsugod, nagaayo ako sa inyo, nagapangabay ako sa inyo nga kabay, unta inyo i-share ining Facebook Live, ha? Please share sa sini nga Facebook Live, mga kabomba, agad to nga magdamo kita nga maga-enjoy subong nga gabi. Sige, pasok ka mo mga suki naton sa kahanginan, ha? Pasok ka mo. Pasok, mainulanon ang panahon, subong, diri sa syudad sang Cadiz, kamusta ka mo dira iya? Weng Gamboa Sakayan is watching, May Baloran is watching, Nene Riza Villos Flores, kagwapa man ba daw, hindi man ka magkakilala sa imuwad ba? Ay, salamat. Alvin Bonifacio de la Cruz, part yung gabi, shout out na daam. Rona Bautista is watching. Mark Alfred is watching. Tanan-tanan naton yung mga viewers, Marijo kapana sara na bilang porma mo, imuwad, ha. Please share, please share. Iris, dagandan ka nami, kawig muwad, hihihi, bagay. Thank you so much sa akong sponsor sa siningawig, Salamat, kida. Marijo, kapanas kalma, nag-share na. Good evening. Hindi ka man magpaperde kay Arriba Rabia Wadba. You know what? Ini nga costume ko, last December 2019, nakadaog ako sa Machu Gay 2020. Iyasang Radyo Bandera Sweet FM Bacolod. Marjo, good evening. Bomba Marilo, ka-sexy sa imo. Salamat gida. Ay, nagabaga sa buong balita, mga kabomba. Isa ka nagabaga nga balita, si Joven, ato bala ang Babe Master, ato bala ang grand finalist sa Pilipinas Got Talent sa ABS-CBN. Ahay, kasubo nga balita kagulpiada bala mga kabomba. Nadakpan siya sa operation sa aton mga kapulisan sa isa ka drug by bust operation. Nakuhaan isya sa ginasuspitsuhan, shabu, kag mark money nga 2,000 pesos. Subong, ara siya nakahunong digto sa police station sa ilang lugar. Ay, kaluoy man. Siya lang ka pa naskilisangahan, naka-costume ka wad ba? Diin ka masaot wad. Naukayan ko lang, Jenelita Paiba is watching. Dan share kagawad. Ay, sa mga wala pa na naka-share bang lusion ko karon ninyo mga kahita-hitaan dira. Ay, share nyo na mga kabomba. Agod nga magdamo kita, agod nga magdamo pagid kita gani. I-share nyo ini mga kabomba, Please share, agod nga magdamo kita. Okay? So, yari kita sa aton nga pagpangalagad. May 15, sweldo sang may mga sweldo, kag tigbalayad sang may mga utang. Do ka exciting na sang drama, ay, kay naka-costume gid. Harvey Villacapos is watching. Glenn Paiba is watching. A shout out sa family Bautista, yung gabi, Bomba Marilo, ka-sexy, with you will. Kasunod ako music, Hawaiian yarn. Ako karon ang inyong bigatot nga DJ. Nga gusto magpalukit subong nga gabi. Lukit ako ga. Ay, Rose B. Mulabin, ay daw malalaki ko ba? Marijo Kapanas Kalma, si Madam Marilunyon, agwapa na. Ay, salamat. Len May Ametres watching. Ay, ari na nakasunod na nga ako yung mga San Pedro Laguna solid supporters. Kita-kita ka pa namyaw sa inyo sa may raayad nga gabi, sa Bilog, Cadiz City, sa Bilog, Bacolod, sa Bilog, Negros Occidental. Good evening, ladies and gentlemen. Tata Mahinay Ribamonte, please share, pang Miss Universe attire mo wad bam. I do believe in the saying, if you have a problem, don't face your problem if your problem is your face. If wad, do ka namin ka-costume mo, pwede mahulam. Yes! Pwede gid mahulam. Ay, ambot,
Amalya maling good wads kagwapa sa imo wad perdi mo pa si sexy ling pati buhok mo nami kag ang bayo mo wow sexy si Bomba Marilo. Ay paulama kami na kauwig mo wad ba actually ang ako niya nga tunay nga pagkatawo amo sinituod no basi kon masiling ka mo nga pure ko nga lalaki no amo ko siniya wala ka sulod akon sound. Good eve, wad. Wow, naka-costume. Ha, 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 ha. Jeff Pusadas is watching. Hi, 71 viewers. Arona Bautista Montipio is watching from Bacolod City. Shout out, Family Bautista sa Hacienda Federico, ha. Hinay music mo, wad. Aria. Kakao. Okay, gasulod ako music. Sige so once again, kita ginagapanamyaw sa inyo sa may dayad nga gabi Welcome na naman diri sa aton yung pagpangalagad diri sa Dear Bomba Marilo na aton yung programa sa gihapon. Ako ang inyo alagad. This is your host, I Peter John Biascas. This is your host, this is DJ Bomba Marilo. Ang inyo DJ nga di ba guwapa? Hindi ba daw ay makalilingaw lang? Nalipatan nyo gali pagsaksak sa akon nga YouTuber. Mayo na buro lamon, costume wad ay. Rose B. Mulaben, good evening sa imo. Bomba Marilo, kag pa-shoutout sa family Mulaben. Bilyesa, kag dira sa tiya ko sa Manila. Nga gwapahon, kag sa akon mga amiga, nga nagapangagaw migo. Ay nano, ay bad na pala mga agaw kamo sang migo. Harvey, mayong gabi na sa inyo, tanan, labi na, gin kay Bomba Marilo. Pa-shoutout na sa pamilya Villanuevas, Barangay E. Lopez, kag Neneng, Tubong Banwa. Hi sa 85 viewers naton. By the way, if you want to donate something for me, kung na-entertain ka mo sa mga aton yung programa, palihog send ka mo sa inyong mga Gcash. Ang akong Gcash number is 0951-6939-725, ha? Any amount will do, ha? Agad na makabuli kita sa aton yung programa, ha? Pwede yung send Villarreal pa-share sa sininga Facebook Live. Good evening, kagawad. Pa-shoutout lang nagali sa akong buddy nga si Mr. Quirino Antinero Di Guerra Jr. Mayo-mayo nanda nga pag-duty ang baw kagwapa gali sa imuwad ba? Ay, Marjoana Mian ko sang costume. Ay, salamat. Albert G. Villanueva is watching. Jan Astrologo. Wow, idol, Pit Malo. Baala, kau lang sa kalam idol, damaluguyag man taba. Ay, salamat. Jessica Oguen is watching. Jones Kisantana is watching. J.R. Fortuna is watching. Sana all daw mapatay na ko nga kadlaw, wala ka pa kadrama sa costume mo, Bomba Marilo. Ginaiti ko, Bomba Marilo, kay kagwapa sa imo. Hi, Richmond Mon, ha, mayong gabi, ha. Mayong gabi, idol, sexy si mo ba, ha, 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 ha. Good PM, Bomba Marilo, tamyaw ko lang, pamilya Rehenyo sa Daga, Kadi. Sige, ha, pasok-pasok mga suki, share sa sininga Facebook Live, ha. Agod nga magdamo kita kag ko naka-share ka mo abi comment ka mo nga naka-share dan ka mo ha salamat kita sige Kim Toledo shout out idol sa Narba Hardware sige ha shout out sa Narba Hardware sa kay Pito kay Jelly kay JR nga gasyat. Sige, pamati si mo kagawad, salamat gid. Bing mo La Rosa mo gato mayong gabi Bomba Marilo. Ay, bongga attire gani man talagsa lang ini Ani grabe gente is watching. Ailing Magbanwari ka Fort is watching. Leonerio mayong gabi Bomba Marilo. Kapa shoutout sa tanan nga taga Hacienda ang Hilasirhing kag sa gwapa ko nga asawa si Pinky kag sa anak ko nga si Kian. Sige, salamat. Good evening, wad. Shout out sa pamilya Santiana kag Lapides family. Reynald Ortiga ang kaya. Good evening, idol. Please share, dan share Wajunski. Tata Mahinay Bamonte, ma-share na Bomba Moana Marilo. Ha? Moana, Gidyo. Ray Florentino Yi is watching. Ay! Agwapa kay Bomba Marilo, AG Puentes. Ay, akon kumare at Manila. Ha?
Ay, bomba! Pag-great happy birthday kay Christian Belera. Oy, happy birthday ha! Sa mga nag-celebrate karon sa ila birthday, especially sa amon nga kaupod ko sang una sa football team sa Kaduhaan Elementary School, si Christian Belera. Amo ining amon nga last month sang una. Ay, salamat! Inski Bonifacio, salamat gia. Salamat ha! Happy birthday sa imo, Christian Belera ha? Ay, kaupod kami sang una sa football team. Ay, at kapunan, Albert G. Valenzuela, shoutout na sa taga-Purok din Kaisahan, Barangay Kaduaan. Rona Bautista Montipio, wala, gasulod imo music quad. Sunod nga gasulod na, sunod guro Good eve, Kuya Bombs, ganda Kuya Bombs. Eliser at yung part shoutout man da. Oy, sa mga ginbayaan, kagimbulo sa tag-iyas ng sound system, mayong gabida. Kamusta ang akon nga music na sulod? Bation ako music. Good eve, Danny Delphine. Bongga ka costume wad. Sige wad mapalupok ta. Sige palupik ko. Good eve, Bomba Marilo kagawad. Say is watching. Good eve, pa shout out kay Arlene Replentes ang Cadiz City nga nag-gym subong sa fitness rad. Hehehe. Sige hi mo naman ang Manapla. Jenny May Ramirez. Sige, hi sa mga taga Manapla. Myra Shane Pradilla is watching. Denmark Anais Villanueva is watching. Ara nawad, okay na. Okay na gali. Sige. Pa-shoutout lang sa mga taga-Purok. Gin Kaisahan. Jervin Yabon watching from Marilao, Bulacan. Shoutout sa family Ben Yabon sa Sienda, Maloga. Kim Kiel Taldi is watching. Kuya Pahulam Costume. Ang bali Alexandra Kyra Concepcion. Jones Kesantiana, one shoutout gali si Alcala nga galanta man si Musubong, butod naman na karon tiyan sang kadlaw. Pabuturalan ng tiyan niya, pakadawalan na sa Myra Shane Pradilla, Lodi, pa shoutout na lang ang taga Sitio Mansilang. Oy, sa mga taga Sitio Mansilang, Mark Tabuena, hi kagawad. Watching now, pa-shoutout ko da sa Tubuena family. Girlie Marindoki is watching. John Kenneth Pagayunan Aiko is watching. Burjki Lozada is watching. Elizera Chong, shoutout ang mga ginbayaan kagimbulo sa tag-iya sang sound system. Elizera Chong. Adan sharing tis kay Perez Del Tams is watching. Sino pag-ieda? Pa-shoutout sa taga-Sityoan silang Lodi, kagwapa ka pa sa akon. Sabrina Ingson Castre, shoutout na sa akon nga sisters dira sa Colin Wood kag Magallanes. April Richel Castre kag kay Carl Del Rosario. Ay, Jay Zine is watching. Maricho Agabon Laguna is watching. Daisy Maria Ariola Larisa is watching. Jenny Bunjang Pasiglobalgo Sherdan. Leonario Sherdan. Joven Arancilio, shoutout na Bomba Marilo. Sherdan naman ni Lensky Bonifacio. Dan sharing Renalyn Sikalag. Arlene Bayona Cardinal, pa shoutout na sa amon kagawad. Hi kay Arlene Bayona Cardinal. Grace Ann Samson, yes. Hello kagawad, good evening, shoutout yan sa family ko sa Hacienda Chambres, sa anak ko sa Bacolod, Daniel Maglantay. Ay, hi kay Ma'am Liza Balgos Ladrillo, atong sponsor. Actually, nag-sponsor siya sa ang worth 500 pesos cash. Salamat, Madam Liza Balgos Ladrillo, for sponsoring 500 pesos cash. Amar, kabuena dan sharing nakgawad. Eliser at yung pa-shout out na ang Estela. Ay, sa mga taga-Estela, Ari Kusbong sa California. Pa-shout out na sa taga-Sitio Mansilang idol. Gwapa ka pa sa akon malimay Roshane Pradilla. Shout out Bomba Marilo kanami ka-attire mo. RJ Garin. Good evening, kagawad, pa-shout out dili kay Buang kag kay nang Barang. Grabe nga mga ngalan ba. Miss Universe Bomba Marilo ba. Jeskin Paiba, pa shoutout. Shoutout sa Ilimita Boy sa Mali Ernie Lapori Quezon. Sheila Kapanas Gilisanga, diin niya ritos mo wad, ginatago ko Kagawad pag-greet naman kay Nanay Edita Crisostomo sa Banas ang Happy Gulaki Yasubong. Happy Gulaki Yasubong kag sa akon bata
Hakon Bata, TJ Monteverde Subong, man salamat. Happy go lucky Subong. Kag sa Hakon Bata, TJ di Monteverde Subong, salamat kid. Hambal kay Ambali Sheila Crisostomo di Monteverde. Ana May, darling Bitamor, pa shout out. Yan is sa Bidaya Alliance watching. Part pa shoutout da sa love ko nga si April May Onatis Baloran. Ay, halin kay Peter Jan Biesca. Sana all may jowa. Bali Peter Jan Biesca, shoutout ako nung yung love no si April May Onatis Baloran. Sige. Reynaldo Ortiga Anakaya pa shoutout ta Brad sa team Banderlust Restaurant watching from Quezon City. Yan isa Bidaya Alaon. Ay, hala katanda ka pretty si mo kagawad nami an ko Labo Tauguro ang bali Elisar at yung. Gasunod ako music. Bation. Dugay-dugay basa tasulat Shout out One Family Onyates, Mercy Onates Banyes. Ay, akong sponsor nyo. Nagpasa sang 200 pesos load. Salamat din mama. May Baloran. Shout out kay Mercy Onyates Banyes. Mapuli na siya kay Gab Inam. Puli ka na ko no. Pa-shoutout kagawad sa pamilya ko sa Lilia Uno, lugar sa mga chismosa kag bantayera. Hanam. Maturbuan niya Nelly is watching ay about my costume na Zerna. Si Ma'am Zerna, our load sponsor kagabi naghatag siya sa 100 pesos na load si Ma'am Zerna. Kung ka mo man gusto niyo mag-donate, mag-donor, mag-sponsor, ang akon nga GCash number kag personal number is 0951-693-9725. Sige, basa ta sulata, balikan din karon pa shoutout kay Manong Raymond nga naga-day off nga nag-day off nga hindi nagid kuno mapugan kay ng Jean, Chuna, Jinilin kag Christine salamat. JR o Gayahon Borla, good evening kagawad. Bagay kagawad Eden Batangas. Annalyn Wayne Somo, pa shoutout sa family Somo kag Vito Bomba dance sharing Kim Toledo pa shoutout ay do sa kay Kenneth Aiko hubog naman ayawan kami himos. Ay nano naman. Pauwi na ako hambal ni Mercy Onatis Banyes. May Baloran Elizer at yung buang kagid no. Buang kagid kuno ay. Pa shoutout naman kay Lorna May Baliado birthday na buwas. Thank you. Sige sa may mga nag-celebrate sa birthday. Pa-shoutout sa best friend ko ang ng anak ko, Jantel Francisco, dyan sa Bacolod City. Lisa Balgos Ladrillo, our sponsor. Ives James de la Cruz, pa-shoutout na aking grupo ng Avengers. Kag sa mga Morton 5. Sige, balikan din karon. Mark Tabuena. Si Mark Tabuena, shoutout ko sa family Tabuena sa Bacolod, sa Mansilingan, Bacolod City. Borge Kiluzada, good evening, Babarilo. Pa-shoutout family Bonifacio from Sambag, Borjok. Oy, si Borjok? Borjok, ikaw ini! Palakpakan na si Borjok! Happy birthday kagawad! Pasensya hagap iyong mag-type. Happy birthday, harap po na. Daw sa pawan mo pa si Inday Rabea ba? Pa-shoutout, Annalyn Bitamor, happy birthday. Sige. Kagawad, good evening. Shoutout lang ko na sa mga upod ko. Naga-duty subong sa Cadiz District Hospital sa Kanday Ray Burican, Eron, Don Gary Layos. Sige. Hi, abali sino niya. Happy birthday. Sino pag-ied? May Baloran, Jan Mateo Ayaon Pre, good evening ko, shoutout. Da sa Mantabako, nga basa baba, Pa-shoutout family Pedras, Cagayawon family. May mga basa baba daw. Natural na pre, magbasang baba kay Galaway mo. Pa-shoutout sa kay Joel Solomon, Hacienda Dalayapa na Baligjoren Solomon. Shoutout lang ga ko si Charlie Lagdamin and family Lagdamin sa Ion from Quinto. Thanks, Chess. Salamat. Part pa shoutout na kay Honey bala. Ay, Honey Deles, gina-shoutout ka ni Elizer at yung palanggay. Agad ka ko, no? Diin! Yes, si Borjak. Linda David or David, good evening. Pa-shoutout sa akong pamilya sa Marquisa Negros. Mamang Iday Nong Lando ng Fema, Yula, Joy, Merchel. Mga kabataan watching from Cebu City. Sige, basa kita sulat mga kabomba. Pamatiin niyo ba kung kasunod akong music?
Gasulod, ang music. Hambal ni Alona Dicon Bolonias. Shoutout na wad sa youth sang Adventist ng kaduwaan nara sa Siwahon Sagay. Ay salamat sa mga Adventist nga ara subong sa Siwahon Sagay. Pa-shoutout Chamber Volunteer Fire Brigade Bacolod kay Benji driver ka fire truck kay Felipe Gapanyapon subong. Nag-abot na naman ang kinion, agod nga magbasa kita sang sulat. Sulat nga matudtuod, sulat nga nagikan mismo sa aton mga kauturan. May problema ka bala sa imo bana? Sa imo asawa? Sa imo nobyo kag nobya? Sa imo kaupod sa obra? Sulatay na kag ipadala diri sa aton palatuntunan. Dear Bomba Marilo. Subor gabi sa naman kasulat ang aton paghatagan sa pagtamod, pero antes sina mga kabomba. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang. At rated SPM, sobra-sobra nga pagigugma makapatay. Welcome na naman diri sa aton palatuntunan, Dear Bomba Marilo. Ang iyasulat na kasiling, Dear Bomba Marilo. Bomba Marilo, tagpalamati mugid ako, Bomba Marilo. Sa tuod lang, Bomba Marilo, kalagabi nagakalingaw ako sa imong programa. Bomba Marilo, isa ako ka babaye, pure nga babaye, Bomba Marilo. Subong 31 years old na ako, Bomba Marilo. Sugiran ko ikaw, Bomba Marilo. Pislian ako nga klasis ang babaye. Gusto ko, Bomba Marilo, inang may mga tinapusan. In terms sa hygiene, Bomba Marilo, matinlo ang lawas, way sa vlog, hindi higko ang kuko, kag hamot, Bomba Marilo. Nagaka-attract ako, Bomba Marilo, every time nga may mga lalaki ako nga matupad. Labi na gid, Bomba Marilo, ang matinlo sa ilalawas, matinlo mamayo, kag tinlo ang kuko, Bomba Marilo, kag tinlo ang unto. Bomba Marilo, pasensya ha ako kung pislian ako sa lalaki. Pero Bomba Marilo, may inagian ako sa pagigugma sa sobra ko kapislian, Bomba Marilo. Sa sobra ko kapilian, Bomba Marilo, ang ako napilian, pinilian gid. Agod lubos ninyong mahang panagtanan, Bomba Marilo, paliog, drama sang akong kasaysayan. Agi, dalang tanay matambay, Oy, nga dirigid kita matambay, Amerikar. Kukuan, Gi. Mabantay kita diri sa mga gwapo nga lalaki. Inabalaw yung katinlo mamayo, tapos kahamot, tapos palagi nga, hindi ungab, hindi kompletong unto.
Ay, gali ka, Maricar. Amo ba na lang nagustuhan ko? Pero Maricar, kada mo balasang nagapangaluyag sa ibo? Pero Gia, wala ako sang luyag sa ila, Gia. Gusto ko nga, ang lalaki nga nobyohon ko, inang matinlo. Ay, kamay matali makakita ka sila, Ido. O si Kwan, si Nerio, nagapangaluyag ba nila sa ibo, kamusta? Ah, ginapanilagan ko pag kung matinlo siya, Gia, taghamot siya, o di, go Ay, amo bala. Ati, sige. Good luck, Maricar. Good luck. Amo, ako sina Bomba Marilo Kamitikulosa pag-abot sa nobyo Bomba Marilo. Yes, Bomba Marilo, pislian ako. Bisan gani ang akon amay Bomba Marilo nagakatingala sa akon nga 26 years old na ako pero daw wala ako nakita nga may nobyo. Kag amo sining mga panghitabo Bomba Marilo. Ay, adak? Daw nakita ko bla sa imo. Daw laing kaya sa mga babayi, no? Ang ibang nga mga babayi nagapulaw sa ilang mga cellphone kay may mga boyfriend sila. Ikaw ya ba, Maricar? Ah, kukukwantay. Nagapili abi ako sang lalaki nga manobyo ko, tay. Oy, ay hindi ka na magpili. Basikod. Nado ko madiibo. Sa sobra-sobra mo kapili. Ah, sige lang bala, tay. Wala man ako nagadali, Gusto ko yatay, amo na yatay. Gusto ko mga matinlo, hipid ang kuko, hipid mamayo. Amo nang gusto ko yatay. Ay, ayabaw. Nakasunod ka gid sa iloy mo nga dapat, tay. Abi boss, bababo sa una. Amo ba na siyang nagapamaster ko sa iya? Gusto ya tinlo sa akon. Pati ang akon nga batuta. Ara naman si tatay, nagbinastos naman. O, sige na. Baudal ako tulog sa imo, Maricar, ha? Ayo-ayo ka lang na. Study hard, not study hard. Sige, tay. Sige, Ay, si tatay bala mo. Kakutaw-kutaw. Pero tuod, no? Ay, saan pa ko makanobyo man? Ang gusto ko nga manobyo, inang seryoso, inang kuhan ng tinlo, tapos hipid mamayo, tapos hamot. Amo inang gusto ko nga lalaki. Hindi ako gusto sang damak-damak. Ay, itulog ko na lang niya. Ay, sige na lang buwas Ay, buwas naman Ang buhat Bomba Marilo nga aamo ako sina. Daw wala ako Bomba Marilo nahilig sa mga nagapangaluyag sa akon. Sugiran ko ikaw Bomba Marilo may nagapangaluyag sa akon nga sineryo. Kag amo siniya mga panghitabo. Maricar? Neryo? Ay, kuan Maricar. Kadugay naman sa akon nga pagpangaluyag sa imo. Kamusta man, Maricar? Neryo. Kukuan. Ano si Niman? Batunon ko pala si Neryo. Sa pagpanilag ko kay Neryo, do ka tinlo man. Ang may pa siguro sabton ko na lang siya ay. Maricar, daw kahipo sa imo, ha? Kuan Neryo. Ari palang naluyagan mo sa akon? Kakuan, Maricar. Ang naluyagan ko sa imo kay mahinhin ka, tapos daw hindi kaya pala nobyo. Amo gid ako sina Neryo. Ang gusto ko, ang lalaki nga manobyo ko, tinlo, nami mameste, tapos, hamot. Ati, amo man ako sina Maricar Kon tinlo man ako lawas. Kon hamot, bench niya nga akong perfume. O, sige, Hindi na ako magpalawig pa.
kinabaton ko ng pagigugma mo. Matuod ka, Maricar. Nobya ko na ikaw. Oo, Neryo. Hoy, kag hindi mo pagpanugid-nugid anay sa iba na, ha? Sikreto talang ininga kita na. Sige. Ay, sige. Ay, I love you. I love you, Maricar. I love you too, Neryo. I love you too. Wala madugayan, Bomba Marilo. Ginsabat ko si Neryo. Nangin kami, Bomba Marilo. Kagpuerte gid ang kalipay sang akon nga miga nga agi. Kag amo sini ang mga pangitabo, Bomba Marilo. Oy, tuod ka, Maricar? Kabo na di Neryo, oo, gi. Gisabat ko na siya, gi. Total nakita ko sa iya, gi nga. Kamot man sa iya. Sige, good luck. Good luck sa inyo kadua, ha? Congratulations, ha? At least nagadubyo kagid man, Maricar. Gani, gi. Si Neryo gid ang first boyfriend ko. Ay, at last, naganobyo gid man ako. Neryo, salamat, ha. Gilagaw mo ako kagina sa mall, tapos ikahon kita sa malahalong nga restaurant. Amo ako sina Maricar. Basta pagabot sa akon nga palangga, tanan imuhon ko agon nga malipay. Amo gali, Neryo. Salamat, ha. I love you. Salamat. I love you too. I love you too, Maricar. Sige, Neryo. Gabi na. Mapuli na ako. Ha? Ay, gabi naman ini, Maricar. Kung ano sa'yo mo, mangita na kita sa tululugan, eh. Ha? Basi kung pangitaon ako ni tatay. Ay, hindi man, guro, Nakabal naman to sa nga makadto ka diri sa akon. Ha? Hala, Neryo. 3 pa lang bala kita kabulan. Nakulbaan ako basi kung may matabo sa aton kung mag-upod kita sa pagtulog. Ginapasalig ko sa imo, Maricar. Basta kung kahulid mo, bisan magabok pa ang katre. Hasta magabok ang katre, hindi ako magtandog sa imo. Promise ko ina, Maricar. Promise ko ina. Neryo, matuod ka, ha? Basi pala kung tandugon mo ako kag hindi man ako makapugong. Promise ko ina. Promise ko ina. Sige na. Mangita kita sang tululugan. Maricar. Neryo, tagpila diring overnight. Kuan, barato lang, barato lang. Mga 500 lang din overnight, Ay, gali ka? Oo, barato lang di. Sige, matulog na tayo, igda na. Sige, Neryo, maigda ako. Ay, mailang kay kabuot man kay Neryo. Ang ambaliya sa akon, kinapromesa niya nga wala may matabo sa mga gabi. Ay, matulog na lang gani ako. Hey, daw hindi man ko kabatas nga matulog nga. Wala may matabo pa. Hikap lang urog-kurog ang lawas ko. Kaputi-puti kili isang lawas ni Maricar. Neryo, may ginakumod ka? Ha? Wala. Wala ko may ginakumod. Ay, abi ko gani may ginakumod ka?
Langga, Maricar, pwede ka akos? Sige, haksa ako. Sige. Sige. Ay, kainit ang lawas siya ba? Ito ka nami, bumbumpaw, Neryo? Oh, Maricar. Neryo? Maricar. Ay, no, hindi ko makakwanta. Namalo ko, Neryo? May ginakunod ka? Maricar, hala? Neryo? Ginhalukan mo ako, First time ko pala mahalukan. First time mo? Bilwat? Neryo, hindi. Hindi, Neryo, basi kung hindi ako makapugong. Sige. Hindi na pagpugan, Hindi bang kung kapugong sa ngakon, balatsagon. Neryo! Neryo! Maricar! Ay, gusto ko mapunggan ng akong balatsagon, pero hindi ko mapunggan. Neryo! Maricar, lus-luson ko ining dilargo mo. Neryo, hindi! Magpanamit ka lang. Neryo, first time ko ini. Pareho bahon ko. No. Neryo, nakapatong ka na sa akon. Nakahublas na ako kag nagahublas ka man. Sige. Mga lipay kita. Neryo! Dali lang. Neryo, di ka ginakatubang sa akon. Di mo kinabog ang imong ginhawa. Neryo! Tuwa-tuwi na. Patay nga ilaga. Diyos ko! Maricar, Neryo, kamuning baba mo. Kabaho, panaog ako doon. Panaog, Neryo. Maricar, gigintiklod mo ko. Neryo, nagabuga ka sa imong ginhawa sa ilong bugid. Pero di ka makuha. Baho sa baba mo. Dapat ka nga ilaga. Abe. Hindi, katagin man to di ilaga. Wala ko gali makapanipilyo. Ay, buisit. Neryo, may ilista. Ay, hindi ako magpatandong sa imo yan. Bubaho sa imo, baba. Bubaho. Ay, Neryo, kalamak-lamak sa imo. Matutbas lang ko Hindi gani mamutwas. Hindi na, Neryo, Hindi na siguro madala sa kabaho sinayaw. Hindi ko yan, Neryo, Hindi ko, Neryo. Yes, Bomba Marilo. Natabo kami ni Neryo Bomba Marilo pero wala kami nakapatapos. Tungod sang nagatubang na siya sa akon, Bomba Marilo, sa malkugid ang ginhawa ni Neryo Bomba Marilo. Daw patay nga ilaga. Kag abi mo, Bomba Marilo, ginsugid ko ato kay agi, Bomba Marilo, kag amo siniyang mga panghitabo, Bomba Marilo. Oy, ano? Baho ba si Neryo? Oo, Gi. Ay, no, hindi ko makagwanta, Gi. Nagkiss-kiss siya sa akon, yak! Ay, no, brikan ko siya. Brikan ko na siya, Gi. Brikan ko siya. Oy, ano? Brikan mo siya? Ako baho baba lang, brikan mo, Gi. Hindi ba lagi ampal ko yan. Gusto ko yan manobyo yung tinlo. Tapos samut. Hindi ko sa baho babagi. Hindi ko yagi. Ay, tibrikan mo gani Brikan ko siya. Brikan ko din siya. Ano, Maricar? Oo, Neryo. Nakadesisyon na ako.
Managay kita tungod baho ka ba? Ha? Ay, kukukuan. Kukulang lang to si Pilyo kag mouthwash. Hindi na ko Na-discourage ko Nadismaya ko sa imo. Neryo, I'm sorry but hindi na ako Hindi ko gusto sa nobyo nga baho ba? Ha? Ano lang sinakadalisay mo? Ano lang nakadalisay mo, Maricar? Neryo. Break na kita. Hindi na ako sa imo, Neryo. Kay baho ka ba? Maricar! Nag-break kami Bomba Marilo ni Neryo. Tungod Bomba Marilo, puwerti kabaho sang baba ni Neryo. Nadamakan ako Bomba Marilo. Hi lang gali sa 96 million viewers nga nakatutok subong sa aton. Analisa Somo, pa shoutout Dorias, kag Mark, kag sa kay Princess, sila ni Am kapatid ko Salamat gid sa inyo Kag by the way, before kita magpadayon sa pagbasa ng sulat, kung gusto niyo mag-sponsor, any amount will do, mag-donor, mag-donate. Kung nagakalingaw ka mo sa sininga programa Dear Bomba Marilo, isend nyo lang sa akong GCash number 0951-6939725 Tapos kung nakasend ka mo, comment ka mo, i-mention nyo ko agad nga ma-recognize ko ka mo. Kay pasalamatan ta mga nagahatag load, ang mga nagahatag GCash. Anong panginaulat ninyo? Send na ka mo GCash sa 0951-6939725 or load for donation. Hi sa 101 viewers. Amo sagto Bomba Marilo ang natabo. Nag-break kami Bomba Marilo. Kag sa masunod sina Bomba Marilo nga inadlaw or binolan, may nangaluyag sa akon Bomba Marilo. Si Reggie naman Bomba Marilo kag amo sining mga panghitabo. Maricar. Reggie, anong plano mo? Mga luyag ka naman? Maricar, mga luyag ko si Moya. Anong problema daw? Ay, Reggie, kung ako sa imo mag-atras ka na lang, hindi ko ikaw type. Ano man? Anong hindi type? Anong gusto mo sa lalaki, Ang gusto ko sa lalaki, inang tinlo. Ikaw gani, ka mga lagbas ang kuko mo. Tapos, yakay ko. Munti, mamanicure ko kag pedicure Ako na mag-impyo. Sige. Panglimpyo ka sang lawas mo. Kung gusto mo nga mga lihag sa akon, panglimpyo ka sang lawas mo. Tapos, tinduan mo inang mga higko sa kuko mo. Para nga patulong ko ikaw. Sige. Manglimpyo Manglimpyo Si Reggie Bomba Marilo, isa ini ka taxi driver. Pero iyagid ini Bomba Marilo ang taxi nga ginadriban niya. Bomba Marilo, sa una nga pagpangaluyag sa ako ni Reggie, wala ko siya ginbaton Bomba Marilo kay kahigko bala sa ima ko. Ay, hate ko ginaya Bomba Marilo mga higko ko. Kag pagbigad sa pila ka daw Bomba Marilo, nagbalik si Reggie. Nakaporma siya Bomba Marilo. Ay, thank you so much. May nag-send GCash worth 30 pesos from Dikito Marjorie. Ay, salamat ma'am Dikito Marjorie Marjorie Dikito. Thank you so much for sending GCash Thank you so much ma'am Marjo Dikito Salamat ma'am Dikito for sending GCash. Nagbalik siya Bomba Marilo kag amo sining mga panghitabo. Maricar, okay na niya? Okay na niya? Shout out na gali sa manong uyab si Peter kag April sa mag-uyab ang malilis sa ratyaw nga. Pigaw di signal sa dumeng kay gaulan ang be analisa sumo. Sige, may mga GCash mo na. Anong ginawakal mo? Reggie? Wala. Musta mayo man ang pagka?
Porma ka, ang gwapo man. Limpyo na yung mga koko ko yung. Ha? Limpyo na yun, ha? Bebe, pasimuta ko? Eh? Ay, do kabaho sa imo balhas. Do kabaho sa imo angsod. Hala, pagbulang ko paligo. Mungkin na yan, balas na ngayon, hindi niya angsod. Nano ni man, do kadamak man itapong kay Reggie man. Mamasyar siya sa akon, basa siya sang balhas. Basa lang ko isang balas, sige naglakat ko mo. Oo, tita niya, magpangaliw ka sa akon, inang presko ka man. Ay, kabaho sa imo Ay, Reggie, pagpuli ito ano? Ano mo naman? Kapislian si mo. Hindi ko nadamakan ko sa lalaki nga mo na. Mamasyar ka di sa akon, basa kayo mo isang balhas. Ano ka mo, Reggie, man? Hindi ka lalaki. Hindi ka hindi. Kapislian si mo. Magabaan ligit na kadlaw mo. Reggie, ano kayo mo naman? Hindi ko sa imo mangakig ka. Hindi ko Bala ka na kundi ka hindi. Bawang man. Ikaw gani, baho ka man kwalpo. Baho pi. Ha? Ano ko nang baho pi? Anong pi? May tarso ba ni si tarso kay Reggie, baho ko ng pi. Anong pi? Pi? Ano yan ang pi? Baho ko pi? Baho pi. Bayda! Kung ano itong hambal niya nga pi Ay, bayda sa. Ay, hindi ko yung saya. Hindi ko yung saya po. Dado to si Reggie Baricar. Do, dagasigitan, balik busagwa. Ay, kwantay. Nakaduyag sa ako na hindi ko siya pagbatuno ng hakig siya. Do ka okay ba na gani kay Reggie? Bayo pa na si Reggie kay may taksi na iya. Babuhi na kasi na. Basta tayo. Nadabakan ko sa iya tay. Wala ko sang gana sa mga amo sinatay dado ko man ibo ya Baricar man. Kagwapo siya na kay Reggie. Hindi ko gani tayo. Kadamak sinaya. Kadamak sinaya tatay Kadamak sinaya. Hindi ko gusto sa mga luyag sa akon nga. Mga baho ang sud. Dado ka man. Masip lang ka daw. Malaon ka na lang. Malaon ka gina sa opisyo mo. Bahala na tayo kung maglaon ko tayo. Mahulat ko isang lalaki nga matinlo. Inablang pariyo kay Eliser Atchong kay Peter John Biescas. Manghamot na sila tayo. Gali ka. Ate, sige. Abot sa ibo na. Abot na gilang sa ibo, Baricar. Tay? Yes, Bomba Marilo. Why ka pasar sa akon, Bomba Marilo, si Reggie? Tungod na masyar sa akon, Bomba Marilo, kabaho sang balas siya. Kaanghit, Bomba Marilo. Daw, nagkakadismaya ko na dayon niya, Bomba Marilo, mag-amo ng lalaki gintabog ko siya, Bomba Marilo, kagamot ko, ginambala niya ko nga baho ko kunupi. Ambot, Bomba Marilo, ano nang pi? Hamot man ko. Kag sa pagpadayon pagin Bomba Marilo, amo sini ang mga hitabo, Bomba Marilo. Ay, Baricar. Agi daw ka malipahin sa imo subungaw. Anong may ara? Ay, Baricar, may irito ko bala sa ibo. Ano nga irito? Ay, si Ayman gwapo na, manggaranon, tapos tinlo. Ha? Ay, itutod ka? Manggaranon? I mean, manggaranon sa friends. Ay, hindi ka naman sila kwartahan. Pero karabi ka gwapo. Daw artista ang itsura. Tapos ang pamanit, puwerti ka puti. Tapos katinlo mamorma. Daw artista gidya.
sige. Ipakilala ko sa iya. Lagi Ipakilala ko sa iya, Gi. Ipakilala ko, Gi, Sige. Dali ka karon, Ipakilala ko ikaw, Ipakilala ko ikaw kay Ivan. Maricar, ari na kita diri. Gi. Diin si Ayman, Gi. Hi, Agi. Gi, amo na si Ayman? Ay, hala ka gwapo. Abogado ka na sinig ko sa ibo, Hehehe. Pre ka gwapo, no? Daw artista. Kanami mamurba, no? Type mo, ay. Ay, hala, Gi. Daw nagatindi ang parong ko, Gi. Ay, dumangihit ko sa kagwapo, Ay, Ivan! Abo hindi ka nagbiga ko ho, Dali di bala, Ivan, kay pakilala ko ikaw. Sige, hi. Hi. Uy, pagtadlong, Maricar. Ay, Ivan, abo hindi si Maricar, ang friend ko. Maricar, abo hindi si Ivan, ang ginahambal ko sa ibo, Ha? Ba? Gaugayong ka, ha? Ayan, kagwapo. Nagatindi ang parong ko. Ay, ate, sige, Bayaan ko na kabo, Kabo na lang introduce ang inyo kaugalingon sa isa kag isa. Babush! Gi, hindi ko din pagbayay, Gi. Ay, bahala ka na. Istorya lang kabo. Gusto mo, dito kita sa punta, Mangapi kita? Agad nga makaulo istorya? Ha? Oo, sige, Mga pita, Nagkilalahay kami Bomba Marilo ni Ayman. Si Ayman Bomba Marilo daw model. Taas, dako lawas, kag siyempre dako armas. Kagwapo kaputi sa iya daw model gid Bomba Marilo. Kag wala na ako nagpatumpik-tumpik pa Bomba Marilo. Ay, suwabe lang. Sang nagdugay na Bomba Marilo, wala kung naging padugayan pa, amo sini mga panghitabo. Maricar? Gusto ko... Ikon! Wala ka pa naghahambal sa akon. Ay man, kinabatan ko na ikaw. Ha? Matuod ba lang nabatian ko? Maricar? Oo, Ayman. Ikaw ka ng dream boy ko. My dreams come true. Sa nag-abot ka sa kapuhi ko, Ayman. Ay, Ayman, do ang hik para sa akon. Amo man ako, Maricar. Nalipay gid ako sa makilala ko ikaw. Kag I hope ka maging malipayan ining atong relasyon. Maging malipayan kita, Maricar. Ayman, I love you so much. I love you too, Maricar. Pag-isa ko. Ayman, ikaw na gid lang, promise. Ikaw na gid lang. Yes, Bomba Marilo. Wala pa nakatapos sang iya istorya si Ayman Bomba Marilo. Ginsabat ko na sa nga yes kami na. Malipayo na amon pag-upod Bomba Marilo. Kag naga-date kami Bomba Marilo. Kag amo sini ang mga panghitabo Bomba Marilo.
bugnaw diri ay man. Hala, doon naramdaman ko naman ang pagdala sa ako ni Neryo sa lodging house. Oh, Maricar, hindi ka magka-cool ba? Walang gako ikaw. Tagipaupok nato ng ang aton yung pagigugmahanay. Ah, Ayman? Oh, ako si Ayman. Ikaw si Maricar. Tagamangin lawas naton. Ang lawas mo kag lawas ko. Mangin isa. Ayman? Abi, palo ka ako sa imo. Oh, Ayman? Ayman, kanami sa ima magalok. oh, Ayman, kanami sa ima magalok, Ayman. I want to make love with you, Ayman. anong gusto mo? Pasigawan talang suga? Ha? Sige, Ayman. Gusto ko makita ang kabugusan mo. Ang kaputi mo, Ayman. O sige. Oh, are, bahon ko nga akong bayo. Ubahan ka man ako, short. Ikaw man, uba man. Sige, Ayman. Ari na nag-aublas kita. Ay, palo ka ako sa ima. Ayman. Oh, Maricar. Ayman. Ari na. Ayman, kasakit. Ayman. Ayman. Ayman, madami. Tungkaron ko ang matris mo. Ayman, inaya lang. Matil ako, Ayman. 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 Nalabot din pati atay ko. Amoy nakalabas ang akon. Labuton ko pati ang tinain mo. Ayman. Kalam. Tungkagin man. Katapos ka na. Tapos naman ko. Pwerte ka namit. Ayman. Dali lang bala, Ayman. Kakatul sa lawas ko. Kaya. Dali lang, kakatul. Oh, ha? Kakatul. Amot pagsampaw mo lang sa ako, nakatul. Ato bang di, Ayman? Pasigahan isa kasuga. Pasigahan. Kakatul niya. Naman. Ay, kakatul. Kakatul sa lawas ko. Pagkatapos na lang may club, Ayman. Nagkatul na. Abi, ato bang di, Ayman? Ba? Are. Ayman? Dali lang. Ano yung sa lawas mo? Hala! Bilog kang nagamit-bitog! Ha? Kukuan. Hala! Ano ina? Kakatul! Ay, Diyos ko, kakatul! Hala, kagwapo sa imo, pero hindi, ano ina? Kadamo! Nagabilog-bilog lang sa imo lawas! Bilog kang nagamit-bitog! Tapos na may kinalutan! Ha? Ayo, tabunan ko. Hala, Ayman, ano ina? Ibon? Hindi ka magsilingan ng negosyo ka, Ibon! Ha? Ano inang ibon? Ibon bala! Ibon Ha? Kukuan. Bun iini. Ha? Hindi! Yak! Yak! Nagpatong ko sa imo! Ay, nagpatong ko sa lawas mo, yak! Ay, yak! Kadiri, ay! Nadirian ka?
kon. May pawala ko na lang iduba ang bayo ko. Wala mo patay nakita ang mga buni ko. Ay hala, Ayman, amo kasi na! Hindi! Hindi, Ayman! Amo kasi na! Hindi! Kagwapo sa imo! Katinda sa imo, mamiste! Kamot sa imo, pero bunihon ikaw! Hindi taning yung bulong mo na sa mga palutsina! Ato ka dito to isot ka na mo dito sa palutsina sa likod ni na balay! Ipagulong ni na kaya niyan! Ha? Sino na si Toto Isot? Sino na si yan? Basta! Dito ka mga sa palutsina! Pugaon mo yun ang dahon sa palutsina kang inusnos na sa lawas mga puno sa bune! Ha? Ay, Ayman! Mag-amo man lang kasi na Ayman! Ay, bulagan ka kay Ayman niya! Kadamak-damak sa imo kakatula! Kakatula! Ay, kakatula sa mga buni! Nabalakdan kasi ni Ayman! Ano buhat ha? Bunihon ka! Pangayo to palutsina kay Toto Isot! Papugaan mo kag ipamadyusan kaya niyan! Ha? Ate, sige. Mangayo ko palutsina! Mangayo ko palutsina ha! Mangayo ko! Ay, kayak ah! Natabo kita! Basikot ay! Yak! Basikot balagtan ako sa niya! Basikot balagtan ako sa niya! Ayman! Yak! Bunihon! Yes, Bomba Marilo. Amo inang matuod. Bunihon si Ayman Bomba Marilo. Ya, do nagpalangatol ko Bomba Marilo sang tinion nga ato. Kadamak-damak sa iya Bomba Marilo. Daw hindi ako makapati Bomba Marilo sa kagwapo sa iya, kanami sa iya magporma, kahamot sa iya, pero lawas siya puno sang boni. Pagkaaga sina Bomba Marilo, amo sini ang ginsugid ko kay Agi. Oy, ano? Si Ayman bunihon? Oy, nano man na si Ayman man? Kagwapo sila, damo buni. Yes, balagi. Daw mapagi mo. Kalapad kaya may buni siya sa lawas siya sa dughan niya, hasta sa likod niya. Amo na galing sikreto yan, kaya hindi pa balaan mapagwapos ha. Ay, gali ka. Kaya plano mo sila. Eh, di ba lang nadabakan ka sila sa mga muda? Bulagan ko siya, Mia. Bulagan ko siya, Mia. Ano? Mabulag ka sa akon? Oo, Ayman. Bulagan ko ikaw. Tuwad ka damak-damak sa iyo. Bunihon ka gali. Ha? Tungod sa buni, bulagan mo ko? Tungod bunihon ako, bulagan mo ko? Oo. Bulagan ko ikaw. Kay kadamak-damak sa imo. Ayumaan ang imo mga buni. Bakal ka sa lisilic acid. Hindi ka rin manyusina sa palutsina. Marikar? Oo, Ayman. Hindi ko na ginatapos ang ating relasyon. Marikar? Oo. Baik na kita kay damak-damak ang bunihon ka. Marikar? Kung ika'y magmahal ng iba. Yes, Bomba Marilo. Ginbulagan ko si Ayman Bomba Marilo. Tungod nga hindi ako gusto nga amo sila Bomba Marilo. Ang hambal ko sa iya Bomba Marilo, actually Bomba Marilo kagwapo kay Ayman, nami magporma, pero amo lang nga bunihon. Ang hambal ko sa iya Bomba Marilo kung nag-ayo na niya mga buni, amo na ugaling pagbalik niya sa akon. Bomba Marilo, amo silang akon nga mga ilagyan sa kabuhi. Sa tamaan ko kapilian Bomba Marilo, nakapili ko sang gwapo pero bunihon. Ano wala siling dapat ko mabuhaton kay Ayman? Padayunin ko pa walang relasyon namon kung mag-ayo ang yabuni o kung hindi na. Bomba Marilo, medyo kaladlawan niling akon kasaysayan, pero tuod din ang paghitabo Bomba Marilo. Utag na lang din ang akon sulat, ang matinahuron, Marikar,
sa Bacolod City, Negros Occidental. Palihog, buligi, kag may gawin ninyo ako, Bomba Marilo. So thank you so much sa pag-send mo diri sa imo sulat, Maricar sa Bacolod City ha. Ang problema niya, tama niya kapislian, nakapili siya sang gwapo pero bunihon. Yak ha. Antes kita mag-proceed sa inyong mga advices mga kabomba, remind ta kamo liwat, kung gusto nyo mag-sponsor, mag-donor, isend nyo lang sa ako yung Gcash number 0951693975. Any amount will do, ha. Salamat gid, Ma'am Marjo Dikito, nag-send sang 30 pesos Gcash. Salamat kila. Bisan 30, 20, pulo ka pesos, nagabaton si Bomba Marilo. Any donation, ha. Salamat kita. Sa mga nagakalingaw, wala sa ako yung programa, gusto nyo subaybayan, no? Pwede ka mo ka-sponsor, agad nga magnami pag nga ito yung programa. Tapos, i-share nyo yun nga programa, ha? I-share nyo yun nga programa. Sige, balik kita, mga kabomba. Jan, El Mission is watching na all na tong kada Sheila Kapanas Gilisanga. May balora na, ha? Tsurasang malabot ang matris. May Maricar Medalya Encarnacion. Pati na lang, Abdo, Maricar, tungkad yun. Atay, gid ba? 30. Mayo lang, wala ka mo na nakalalumos nga duwa. Mayo kay matungkad. Tamsak, gid ba? Gintuob. Ano ko na gintuob? Dahil lang. Balikan, tatobla. Hambal ni And I know just where I'm going. I pack up my troubles and I throw them all away. First time, little darling. hambal ni sino ni? Basi may gilok Maricar Medalya Encarnacion, Arikison ka na Maricar, hambal ni Sheila Kapanas. Sheila Kapanas, Arikis na Maricar, may sakit si Ivan, amo na, nagkatulwad, basi may alaw ang nagsampaw, JM Banban. Basi patdan to kay Ivan Kargada. Gaba mo na Maricar, ara Maricar, tapat kagid, Linsky Bonifacio is watching, may baloran, katulon, manggali Ivanan, kartihan kay Maricar, basi buniwad, bunigid, may ringwar, may gilok, mga rikes. Buni, manggili, amal ni Maricar Medalya Encarnacion, bunigid, Jan Il Mission, Mercy Unatis, Banyes, Kurikong, kati-kati, wala. Cross nila San Reben, clear, naray mo Maricar, sobra nga pili, sa Rikison ka pa nagkantom, may buni, Borge Kilo Sada, marisi mo na Maricar, pili ka, kundi bunihon ka na, latnan ka na. Bunihon man gali, Reynaldo Ortigaan kaya, buni na si Ivan, Borge Kilo, Losada, buta nga palutsina, sa suba, damo, pang kuskus, damo, to, nga duwa. Tsuras ang bunihon, be, karma, bali Maricar, may kayman pilian ka nga ag-ag ka bali may baloran, hinampak pakakaroon ka palutsina Maricar, kapilian na bisi mo karma na lapad ka mapa ba, hinampak takakaroon ka palutsina Maricar, mali sila Kapanas Gilisanga, Jones K. Sancha na latibay kakatol man, kayo nga balatian ba, anon mo lang gwapo kung katulon man, sa laway ka na lang pero limpyo. Glenn Bilaong, Bomba Marilo pa shoutout man. Ako kay Carl Albert Lozada, kag Roget Rivera Hautiam. Nantili pamor, gwapo pamor, kundi buni na tupan mo. Jopre Baynosa, Maricar Medalya Encarnacion is watching. Damak-damak ka man, ngalinganga ka. Laba nga ngalan Maricar bunihon kay nalatnan. Banyuse na ina, oy, may naging Gcash, 30 pesos, alin kay Ramel Divinagracia. Oy, thank you so much, Ramel Divinagracia, nag-send sang Gcash,
Nag-send sang Gcash. Needed a friend. Nag-send sang Gcash. Mga kabomba. Sino to gani? Ay, salamat gila sa mga nag-send Gcash, ha? Thank you so much gila. Thank you so much sa mga nag-send Gcash. Ha? Ramel, ha? Kay Ramel. Salamat gid Ramel. May KLC bulong sa bun-e. Gani man may KLC, oh. Damak-damak ni nalin si Kalag. Damak-damak man gali. Battery solution. Bala ibutang. Mersiyon natis banyos bun-ihon. Robe Magbanwa is watching. Pa-shoutout please. JR Albarico lumabang is watching, ha. Kay pilian si Mote May. Di na bun-e ang nadakpan mo, ha. Sel, Marisi na Maricar, Bomba Marilo, ha. Glenn Bilaong, Carl Albert, Androjet Rivera. Ay, kanugon man kay man. Bon-ihon pa kalain, ha. Ipaderma muna Maricar Basibala. Pa-treatment lang na tapat gid, ha. Sige, ha. Salamat gid sa inyong mga advices, ha. Ang balizer na sa relasyon hindi basihan ang physical appearance, kundi batasan kag respeto, ha. Salamat Dahil Encarnacion, shoutout sa pamilya Encarnacion Wad from Bacolod. Thanks Bomba Marilog, Glenn Bilaong. Pasalamat ka lang Maricar, kahimo di agogo ang tatlo, Marijo Kapanas Kalma, ni Risa Villos Flores, Amalia Maling, tani katilaw kapas ang tinaga nga katol pa sa buni. Okay, so kung ako ya sa imo, ara si Liser at Chong Maricar Gaulat. Shoutout na sa mga classmate ko sa 4th year, Ari Nalin, si Kalag. Kung ako ya sa imo ya, Maricar, at maayo mo lang na yung buni. Physical appearance mo lang na. Abay, ida! Maayo lang man na, di ba? Bulungan sang salisili kasi, di ka rin palot China. Mabalikay lang ka muna ya. Ay, daday molo ni Bres, ha? Salamat, Cheryl Lumanog is watching, ha? Kung ako sa imo ya Maricar, tulaton mo lang ang maayo ang buni ni sino to? Ni Ayman, kag amo pagbalikay nyo, ha? Amo pagbalikay nyo, di ba? Sige mga kabomba, ha? Salamat kita. Buwas naman ta kay grabing pangilat subong, ha? Untaton ta ni anay, ha? So mo na ang problema ni Maricar subong sa Bacolod City, ha? Aton oras subong 9:15 in the evening, ha? Why naging kita sa nagakaigo pa nga panahon. Salamat gid Maricar sa imo pagpadala sa imo sulat, ha? Untaton ta ni kay grabing pangilat mga kabomba. So buwas kita 7:30 to 9 sa gihapon, ha? Salamat sa mga nag-advise. Maricar amo lang na payo hala na yung buni ni Ayman kung mag-ayo na baliki siya, ha? Physical mo lang na, pati ka na. Sige, ha. Gia Bernal is watching, ha. Pa-shoutout Bomba Marilo kay ning Emily Inventor. Search kanina. Anya, kay ma-watch gid siya, ha. Sige, ha. Sige, wala lagi kita sa nagakaigo nga panahon. Dirita na lang takpan mga kabomba ang aton nga programa. Sa gihapon ini ang inyo DJ nga hindi man gwapo, hindi man laway, makalilingaw lang. This is DJ Bomba Marilo. Saying good evening, good night, have a blessed night tonight, ha? So good evening, DJ Bomba Marilo is now signing off.